C'est chiant de ouf, je trouve. Oh, mais il est où mon ult? Il est parti où lui? Ouais. Mais. Il s'est fait aspirer? Bah non. Bah par qui? Bah je me pose la même question. Mais what the fuck? Ouais, ils sont à gauche, on est sur les. Bon allez, je les bloque. Oula. Et il est où mon ult? Il est où? Il l'a mangé, non? Mais Comment qui? Personne. Il a un HP, putain. Mais il est où mon ult? Mais c'est exagéré. Ça fait 2 fois que ça me le fait là en 2 jours. Il y a le junk derrière. Il est Et low. il est où mon ult? Putain. Mais pourquoi mon ult il disparaît tout le temps? J'ai encore de balancer un ult, l'ult il a...